Shalom, selamat hari Minggu, salam sehat, salam kebajikan, dihita, salutna damang dainang. Di bagasan partikenon, tapuji ma debata, marhite-hite hari tahun ni rohatta, manangin hatana. Adorang so tatangin hata ni debata, jumulo ma tapasada rohatta, martang yang mahita. Debata Jehovah, debata amanami. Ulakodo tutu debata naik konsipujen nami di saluk parngelon nami. Di bagasan partikenon nanang kami puji maguar marhite-hite hari tahun ni rohanami manangin hatam. Ajari mahami asanggia pamujian nami tau sangat di guar munabadia. Di bagasan Kristus Yesus. Martagia kami itu depan. Amin. Huria nenalonga di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata nanang siya mulunota dia pala partikenon. Dene maisen buku parpasalmen biddu 150 mamuka maisen na sada sa tuayat onom songonom mahatani debata tapayutiuk ma di bagasan rohat tabi. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai. Puji hamuma ibana diajak kajang ni hagugon nai. Puji hamuma ibana ala ni hagugon na. Aka na sumurungi. Puji hamuma ibana hobbar tu hinagodang ni hati bulon na. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sajak do panortoran na marliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panunggahi. Sudena marhosa iko mamuji Jehovah. Haleluya. Ido pajahon. Huria na inolonga di bagasan Yesus Kristus. Ise do na tao mamuji debata. Siapakah yang layak memuji Tuhan? Na pasti saluhut na jolma na mangulo na marhosa. Saluhut nasa natinopan di debata. Ikon mamuji debata. Manang sude do layak. Dang adong na madokon holang padita. Dang adong madokon holang ima situang. Alay nasa na marhosa ikon mamuji debata. Diturpo jamita na sa tuhita dia pala partikenon. Ima buku parpasalmen biddu 150 na parpudi sali. Di na parjolo di dokon do haleluya. Ano lapatan haleluya? Lapatan haleluya molo ima dia kahataheber na madokon haleluya berarti pamuji itu debata. Hale namar lapatan mai ima puji ma. Jala iya namar lapatan mai Jehovah, Yahweh. Jadi haleluya singkatan sian puji ma Jehovah. Buku parpasalmenon manogihon mangajak mangjow salu jolma iko mamuji debata. Bahasa mahita iko mamuji debata di bagasan parngoluan. Na pasti damang dainang tapuji pe debata di bagasan parngolota. Alana ibana nunga mangaleon salu akan narekot di bagasan parngoluan. Dia na parjolo sahali di buku parpasalmen no di dokon. Haleluya puji ma debata di bagasan habadion ne. Puji hamu ma ibana diajak kajang ni hagugon ne. Parjolo sahali madok di parpasalmen madokon. Hajak kajang di debata lapatan na di dia. Lapatan na ima akaparangan parni surgu be ko mamuji debata. Iko pujut tadu debata di bagasan habadion na. Di bagasan habadion na mamuji debata lapatan na songo dia julmahi totong ima maparbadiao dirina paradio dirina mamuji debata na badia. Iya debata Jehovah na tapuji di bagasan parngoluan. Dada debata na tinopan di pikiran. Dada debata na binahen ni jolma. Dada debata
na diha porse akka jolma na porse tu debata sileban ale debata na tapuji ima debata na totong mangalehon manopa jala mangaramoti salu nasa parnglotta hurien na nolonga di bagasan Kristus Yesus anggota parwahon siya persalmen 146 pasalmen 150 takas do di surat to di pamuhay di patujolo ni ayati manang turpuki totong di dokon hadong hata haleluya jala disipuli do musenang ima dohot hata haleluya na marlapatan sa dia na marlapatan nasa ngulut tabe ikototong do adorang so taujak kon akka parnglotta adorang so taulaun akka ulotta iko jumolo do hita tadokon haleluya pamujiot to debata jala dung sipul salut akka parnglotta mana akka ulotta di bagasan ngolu sigano pari iko totong do hita dokon ima haleluya lapatan na adorang so tamulay ima ulotta tapasah ngolutta pamujota tu debata jaladung sipul akka ulotta ikototong dotok kita madokon haleluya manang mamuji debata hurian yang nolonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan ayat paduahon di dok do musenang tuita puji hamu maibana dia gugonna akka na sumuri puji hamu maibana hobbar tu hinagodang ni hati bulonna puji hamu nama Jehovah ala hagugonna buhado hagugon ni debata hagugon ni debata melebihi saluhut akka hagugon di Portibio isinong gugo di Portibio dang adong waso ni jolma manang gugo ni jolma maribak ko gugo ni debata debatado debata nong gugo ibana do manopak ka jolma na gugo ibana do jumadihon saluhut na gabi adong akka jolma na gugo ibana do majadihon akka pamaretta ibana do imamangujakkon akka salu akka pemimpin negara aleni ibana do namangujakkon salu akka pemimpin ni negaron ikon holang ibana ma natabaen manang tujuan di pamujat di bagasan akka parngoluon di bagasan ayat 3 di dok do musenang puji hamu ma ibana mardongan suara ni sarune puji hamu ma ibana mardongan arba do sorda sahat tuai na palimahon di dokod do songo dia cara na mamuji di bata adong marhite-hite akka sordang marhite-hite akka sorune marhite-hite akka hasapi akka tulila marhite-hite akka ogung panggora marhite-hite akka ogung panonggahi lapatan no songo dia di tradisi alak batak adong do ima di tradisi alak batak adorang sodong hakristenon takas do ima tapake akka ogung pejo somalna anggo adong jol mana sarmatua dipakai do akka ogung pajo adorang sodong hakristenon majo isi majo akka sahala baru jod do musenang di bagasan akka ogungon Roma akka nasona perluro Roma sahale dopong naninna jod do halat batak mamake akka salu akka alat musik nadong di bagasan ima parngolon na di bahen lahoy mapasangapon akka oppu dinasida si jolo-jolo tupu alay dung adung hakristenon gabi disodangi atirun na si Yesus Kristus masudinangi molo na somal tapake majo akka sahalan yo putta alay dung hakristeno kita sunarion iko tapake masaluhut nai mamuji debata di bagasan akka parngolotta di bagasan akka parminggot saluhut nasa na adong di bagasan ngolutta iko tapake may holang mamuji di bata sabi dangbe majo akka sahala manang kasumangot dia kena tuat-tuat ala iko tapake may holang mamuji di bata sabing di bagasan parngoluan nang piamanginang gudang dope akka gereja arus utama manang songon akka gereja na dihuta-huta hamidokon gudang do pedang terima manang dang dihangulu manang dang dihaporsyai molo pola adong di bagasan parmingguon dipakai aka uning-uningan di halak batak di lokot dang dinggan aka tuaka pesta-pesta adat be
Alay mariti-hiti turpu jamita dihita dia pala pertikyan. Nang diajar tuhita. Bukan persoalan soal teknis bagaimana memuji Tuhan. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana kita mempergunakan segala sesuatu yang ada pada kita untuk kemuliaan Tuhan, untuk memuji Tuhan di dalam segala kehidupan kita. Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ujahan na saat tuhita di minggu katate ima didokkom mai sudena marhosa mamuji di bata. Songo dia do na mamuji di bata. Oma nekon sa unota di bagasan Pangulo. Na parjulus sahali. Marhite-hite minggu kantate na madokon edehok kamu nama edene baru tu di bata. Songo dia do mamuji di bata. Mamuji di bata ikon sa nasaru hado pikira. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Gudang jol mamarpikir holang di hari Minggu do mamuji di bata. Gudang jol mamarpikir holang aka edde na dibukwet de do daki do jema do aka edde de rohani do na mamuji di bata. Songo di do lapatan dah. Memang dinggat do hita mamuji di bata marititede. Alay na nang didokot di bata tu hita dia pala partikeno. Mamuji di bata sen nasaruha do pikirat. Lapatan na pikirat ta rohat ta ngulut da. Ikota parade ikota pakke holang mamuji di bata di bagasan parangoluan. Unang berpikir hamu na aka berpikiran negatif di bagasan parangoluan. Gudang do jon masonarion marminggu do ibana di bagasan hari Minggu. Alai pikiran na holang aka pikira-pikir na kotor. Ise do marjamita. Holang mangalului aka kesalahan di aka parjamita. Holang mangalului ibarat na aka situ aka kesalahan-kesalahan di aka situ. Soalnya do mamuji di bata. Gudang do jon mahadir ibadah di bagasan permingguan. Alay pikiran do rohana dawosin pamujion ni. Alay nasa jol mana mamuji di bata di bagasan roha do pikiran na. Di dia pe ibana maringana. Pikiran na do rohana. Di pasat ibana holang tu di bata sabi. Di pasat ibana holang mamikirod di bata. Nang pe gudang akka edde nasala isarana. Di bagasan akka kur hulang dengan edde. Alay anggusen nasaro hado ibana mangedde hon. Manang-manangi honi manang mangau honi. Ido pamujion na diigil na debata jalana di lomon debata di bagasan ngulutta imana parjolo. Na padua hon damang dainang nanolong di bagasan Yesus Kristus didokon sudena marhosa mamuji Tuhan. Buahi ta jolma. Nungata puji debata di bagasan akka ulotta. Nanang dohon nami marhite-hite hata ni debata dia pala partikyanon puji hamuna ma debata di selakka ulamuna. Damang dainang ahadu lotta. Adong do imason nari ulaw na holang ibarat na markantot. Alay budo hita mamuji debata anggo ulotta isarana manako. Budo hita tadokon ima pamuji tu debata anggo ulotta ulotta hulang ima na mabuk hulang na marlapo tuak do kana asing hulang na mangototoy. Dang songoni na diigil ni debata. Mamuji debata marhiti-hiti ulotta. Lapatan na songon dia. Lapatan na nasa ulotta. Ikot taulaw di bagasan hati gorang. Di bagasan lomo ni rohan ni debata di bagasan akapar ngoluan. Adong maima sahalap padita. Sahalap paditaon ditadda jala di boto jol mado ima molo marjamita soy nama tabu na bekyo marga harga akaruasi jala soma akaruasi jala porsi do akaruasi ima paddi tahun padita na diurapi ni di bata adong ma sahala parjahat di bagasan parngolotna dung di begi ibana jamita ni paddi tahun adung mapertubata di bagasan rohana. Alay di boto hamu de damang dainang. Si parjahaton porsia do ibana jalamate pe mana di bagasan ha porsia na. Alay paddi tahun jago do ibana marjamita. Gudang do akan nataruli dia ka jamita di ibana. Gudang do imana las rohana manangnya jamitana.
alai ngulu ni paddi taupe dang patudor jamitana. Di Minggu ibana ima marjamita, di hari pertanyaan imana marjamita. Alai ima dumula sian hari Minggu. Totong do imana holang na marbadai do ima inatana. Holang na marbadai do ima ka dongan na padita. Holang na makata kahata narurang. Holang na madokon ibana tigor di bagasan parangolon na. Jelmana asing salah. Jala mulo marjamita padita. May dokot inatay manangin hata ni padita di bagasan rohana. Idokon ni ma inatay do. Di gereja manyak ko terus. Asa kahata na dinggan ni makaluar sa pamangamu. Unang madijal. Tujuan mana asing ibana gabi. Songon pasu-pasu lang pasu-pasu. Alay itu inatana ibana dan gabi pasu-pasu. Songon ini udah mamuji di bata. Hulang na pasahaton akarata na dinggan. Alay na makanguluhang. Na mamuji di bata dang songoni. Na mamuji di bata di bagasan akaulon na. Hata nakaluar sa pamangan na pamujion. Jala pamujion ni dihangulun ibadah di bagasan parmulon na. Gabi pasu-pasu ibadah tu akana asing. Jala pasu-pasu mamusay ng ibana. Tu dongas saripena. Ido pamujion na diigil ni debata siya nasa parmulota. Damang day nang nanolonga di bagasan Kristo Jesus. Na perpudi sa hali. Na nang siyang unonota siyang hata ni debata dia para partikyanon. Idokon sa ayat na panopon ni sudi na marhosa iko mamuji Jehovah. Haleluya. Sudi na marhosa. Na marsahi pe ko mamuji di bata. Napapang pe ko mamuji di bata. Nasip pe ma di bagasan ni makaparngulon na ka alanya kasitaw na iko mamuji di bata. Sudi na marhosa mamuji di bata. Molo marhosa do piho amanginang. Pakke manasa ngolu mo mamuji di bata di bagasan parngulon mo. Unang pakke ngolumi patuduhan at kagijang di roha. Alay pakke mamangulumi holang mamuji di bata di bagasan parngolom mo sabi. Gudang do jon masison narion dang dipakke bengoluna na mamuji di bata. Iko tabiring ma songo dia Jesus Kristus. Nang pedi ehai manang ima diliay manang dipit na jol maibana. Alay di patudun ibana do ngolu na patudun lo mo ni rohan di bata. Dang dibalosot ibana saluh. Diulan ibana do akaulan na dingkat. Diholong ibana do saluh na kajal manama arsogon ni rawat ibana. Nakita pe damang dahinang nanolonga di bagasan Kristo Jesus. Ikosongoni tahangulu di bagasan nguluta. Asa buha, asa nguluton gabi puji-puji itu di bata. Nasa na marhosa mamuji di bata. Nasa jolma iko mamuji di bata. Nasa ima jolma di bagasan parngulon nasa rumah tangga iko mamuji di bata. Iko tabahay nguluton holang mamuji di bata sabi. Jela holang di bata do na iko pujota. Dada diripta. Molo jolma lomoro hana menerima pujian. Tetapi yang diinginkan oleh Tuhan bukan kita menerima pujian. Tetapi kitalah yang menyampaikan pujian kepada Tuhan. Bukan kepada diri sendiri. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan disude dengan dibasam na totong di pashabu Tuhami. Muliate diajari hodo kami asa totong para diho diri nami holang mamuji ho sabing di bagasang ngulu nami. Hodo di bata na tao si pujion jales pasang apon. Ajari mahami holang mamuji ho. Asang giat ngulu nami gabe tudu-tudu ni harajomu di dia pihan maringana. Muliate Tuhan. Saat matutulong mo ni roham di bagasang ngulu nami. Di bagasan Kristus Jesus martanya kami to dopakmu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus memasuk-masuk kita saluhna.